Jumlah hewan kurban Rasul. Pada Haji Wada, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah berkurban sebanyak 100 ekor unta. Sebanyak 63 ekor disembelih Rasul dan 37 ekor disembelih oleh Ali bin Abi Thalib. Jumlah 63 ini juga merupakan firasat yang mana beliau akan meninggal pada usia 63 tahun sama seperti jumlah hewan yang dikurbankan. Fakta lain juga menyebutkan bahwa tidak ada prosesi kurban di Saudi. Bukan berarti tidak ada ibadah kurban, melainkan prosesi gotong royong seperti di tanah air jarang sekali dijumpai di sana. Di sana bagi siapa yang ingin berkurban, cukup memberikan uang bagi penyedia jasa dan daging kurban pun diekspor ke negeri-negeri yang membutuhkan, berhubung rakyat di Saudi umumnya makmur-makmur.